There's a sound I love to hear. It's the sound of the Savior's robe as he walks into the room where people pray. When we hear praises, he hears faith. There is a sound I love to hear. It's the sound of the Savior's robe as he walks into the room where people pray. Where we hear worship, he hears faith. Let him hear your praise, let him hear your worship tonight. Oh yes, Lord. Sembah nama Yesus ti udah mati nebus dosa. Yesus angkat, kuasa pemati dialahkan atas kita. Kami sembah nama Yesus ti udah mati nebus dosa. Yesus angkat, kuasa pemati dialahkan atas kita. Mulia Kau berkuasa, kudus nama Yesus. Sambut meh Raja Pemenang yang berkuasa. Mulia Kau berkuasa, kudus nama Yesus. Sambut meh Raja Pemenang yang berkuasa. Kami sembah, kami sembah, kami sembah nama Yesus. Kami sembah, kami sembah, kami sembah nama Yesus. Kami muji Nuan Tuhan, kami muji, kami muji, kami muji nama Yesus. Kami muji Nuan Tuhan, kami muji, kami muji, oh, kami muji nama Yesus. Alpha Omega, Pengawal Pemujung, Yesus meh Tuhan, Selama-lamanya. Alpha Omega, Pengawal Pemujung, Yesus meh Tuhan. Shalom. Selamat betemu dalam gempuru sembiang kitai baka ke pagi tu. Nyadi sebedau kitai besembiang, aku dulu ngiring kitai dalam sampi, sampi ti pandak. Aku ngiring kitai. Allah Taala, Apai kami ti di surga, kami datai dalam nama Anak Nuan Yesus Kristus, mai ati, mai runding, mai tubuh enggau semengat kami deka duduk di kaki Nuan, ninga ke Nuan bejaku nengah sembiang kami baka ke pagi tu. Terima kasih Apai, kami nyerahka awak tu sampai ke penembu iya ngagai jari Nuan. Dalam nama Jesus Kristus kami udah besampi. Amen. Okay. Nyadi pagi tu aku deka mai kitai macha ari bup Job bagi ti ke-1 ayat 1 sampai ngagai bagi ti kedua ayat ke-10. Aku deka macha ke kitai ba bup Job 1 ngagai 2 ayat 10. Lalu kitai macha dulu ba Job 1 ayat 1 ti betajuk Sitan Nguji Job. Ba ayat 1, Dulu menya, bisi orang siku benama Job. Iya diau di menua Us. Iya betuai sereta nyembah Allah Taala siku aja, lalu nitihka semua atur Iya. Job tu orang ti manah ulah sereta nangi ngereja macham penyai. Ayat 2, Iya bisi tujuh iku anak lelaki enggau tiga iku anak indu. Ayat 3, Iya nupi 7000 iku bedus, 3000 iku unta, 1000 iku sapi enggau 500 iku keledai. Nambahka nya, iya mega mayuh bendar kuli. Iya tu meh orang ti pemadu kaya ba menua adap ke timur. Ayat 4, Sida anak lelaki iya selalu begintir-gintir muka pengerami, ti endur sida iya begumpuru makai enggau pangan. Sida mega selalu ngambi menyadi indu sida iya tiga iku enggau ngintu pengerami. Ayat 5, Genap kali udah pengerami tembu, Job angkat agi tumu pagi, meri piring penyalah laban sida anak iya, enggai ke sida bisi bedosa dalam ati ngelaban Allah Taala. Ayat 6, Nyadi sekali lebuh bala serega datai ngadap Tuhan, Sitan mega bisi enggau sida. Ayat 7, Ko Tuhan nanya Sitan, Pulai ari ni nuan? Ko saut Sitan, Aku udah bejalai kia-kia di serata dunya. Ayat 8, Ko Tuhan, Kati nuan bisi meda nembiak aku ti benama Job? Nadai siku orang dalam dunya tu ti tetap sereta lurus baka iya. Iya nyembah aku lalu nangi ngereja utai ti jai. Ko saut Sitan, ayat 9, Kati Job deka nyembah nuan enti iya nadai utai diulihka ari nuan? Ayat 10, Nuan udah ngintu iya, sida sebilik enggau reta tengkira iya. Nuan merekat semua pengawa iya lalu nuan udah meri iya mayuh jelu tupi. Ayat 11, Tang enti nyema nuan ngambi semua utai ti dikemisi iya, iya tentu deka nyumpah nuan abis bulu pala. Ayat 12, Ko Tuhan bejaku enggau Sitan, Enti pia, barang ko nuan enggau reta tengkira iya, tang nuan enda tau ngemedis Job empu. Udah nya Sitan lalu angkat. Tajuk ti seterusnya, Bala Anak enggau Keresa Job Dirusak. Ayat 13, Hari siti, lebuh sida anak Job benung rami ba rumah menyadi sida ti tuai, ayat 14, datai orang siku belanda ngagai Job ko iya, Benung kami ngeradu umai ngena sapi, ayat 15, dia orang Sebian datai ngenyit ngamuk kami sereta ngerampas bala keledai ti ngulam enda jauh ari endur nya. Semua kuli nuan udah dibunuh sida magang. Semina aku aja ti ulih lari lalu nusui berita tu ngagai nuan. Ayat 16, Apin abis jaku iya, datai kuli siku lalu bejaku, Semua bedus enggau sida pengibun bedus nuan mati magang. Dipangka ke ngitar, semina aku aja ti ulih lari lalu nusui berita tu ngagai nuan. Ayat 17, Apin abis jaku iya, datai kuli siku lalu bejaku, Tiga raban orang Kaldea. udah ngamuk kami. Sida ngerampas semua unta lalu munuh semua kuli nuan. Semina aku aja ti ulih lari lalu nusui berita tu ngagai nuan. Ayat 18. Apin abis jaku iya, datai kuli siku lalu bejaku, Benung anak nuan ngintu pengerami ba rumah menyadi sida ti tuai. Ayat 19. Datai kabut ari menua puang lalu ngebu ke rumah iya. Rumah nya rubuh lalu munuh semua anak nuan. Semina aku aja ti ulih lari, lalu nusui berita tu ngagai nuan. Ayat 20. Udah nya, Jop angkat lalu nyarikka gari diri, kena nunjukka penusah ati iya. Iya mega ngukur buk iya sereta ningkap di tanah. Ayat 21. Ko iya, Aku ada nadai mai utai, lalu baka nya mega mati enda mai baya. Tuhan udah meri lalu diatu Iya udah ngambi pulai baru. Awakka nama Iya dipuji. Ayat 22. Taja Jop tinggang mayuh penusah, tang iya enda ngeransi Allah Taala. Diatu kitai masuk ba ayat ti kedua, bab ti kedua, au, Sitan nguji Jop. Ayat ti terubah ari bup ti kedua. Lebuh bala serega datai baru ngadap Tuhan, Sitan mega bisi enggau sida. Ayat ti kedua, ko Tuhan nanya Sitan, Pulai ari ni nuan? Ko saut Sitan, Aku udah bejalai kia-kia di serata dunya. Ayat ti ketiga, ko Tuhan, Kati nuan bisi meda nembiak Aku ti benama Jop? Nadai siku orang dalam dunya tu tetap sereta lurus baka iya. Iya nyembah Aku lalu nangi ngereja utai ti jai. Nuan udah minta Aku ngemendarka nuan ngelaban iya enggau nadai kebuah, tang Jop enda berubah, mengkang lurus baka selama. Ayat 4, Ko saut Sitan, Mensia deka ngelengkaka semua utai, sukur nyawa iya idup. Ayat ti kelima, Tang enti nyema nuan medis tubuh iya, iya tentu deka nyumpah nuan abis bulu pala. Ayat ti keenam, Ko Tuhan bejaku enggau Sitan, Enti pia, barang ku nuan enggau iya, tang nuan anang munuh iya. Ayat ti ketujuh, Udah nya Sitan ninggalka Tuhan, lalu ngasuh Jop kena laban barah nyerangkap tubuh kenyau ari tapak kaki datai ke pujung pala. Ayat ti kelapan, Jop mansang ngagai tugung uras sereta duduk dia, ngeris tutup barah ti makai iya ngena kerimpak kebuk. Ayat ti kesemilan, Datai bini iya lalu bejaku, ko iya, Kati nuan mengkang lurus baka selama, lapa nuan enggai nyumbah nyumpah Allah Taala, udah nya lalu mati. Ayat ti kesepuluh, Ko saup Jop, Nuan bejaku ngapa? Lebuh Allah Taala merika kitai utai manah, gaga kitai nyambut Iya. Enda patut kitai mutap enti Iya ngasuh kitai merinsa. Taja iya kena tinggang perinsa, tang Jop enda ngeransi ngagai Allah Taala. Nyadi, sebedau kitai beratika cherita dalam bup Jop tu, aku mai kitai enggau chara ngelansa belematika utai ti benung nyadi, ti benung diasaika genap iku kitai dalam kandang lebih empat bulan tu ti udah. Belabuh ari tengah bulan tiga tu, taun 2020, nyau ka semua kitai enda nyangka sekali-kali utai ti nyadi sereta diasaika mensia di serata dunya diatu tau nyadi ngemalat nya sereta lama mega. Bebulan-bulan tu ti udah semua pengawa kitai tetanggul magang. Kitai enggau semua mensia di dunya tu dikejutka ulih penyakit covid 19 ti bedau bisi ubat kena munuh virus tauka igi penyakit nya. Nyadi bala pemerintah enggau sida duktur ti pandai-pandai di serata dunya pan nadai sedia napi utai ti nyadi. Di ketegal covid 19 ukai semina pejalai tauka pemindah kitai disekat tang pengawa, penatai pemisi sereta pengerai enggau pengarap kitai mega kena kachau magang. Sebedau tu, nyau ka semua utai dalam pengidup kitai bejalai enggau manah sereta mujur magang diberi Allah Taala. Ati enggau runding kitai chukup lantang. Lalu pia mega pengarap kitai kuat amai asai dalam Tuhan maya nya. Kitai rindu amai enggau bala menyadi ti bukai sama-sama muji enggau nyembah Allah Taala, beterima kasih ke semua berekat Iya. Tang enda mukai-mukai semua penyamai pengidup nya tadi enggau chara ti ngenyit dirampas ari kitai semua. Nya alai, baka ni kitai napi penusah ti benung nuntung pengidup enggau pengarap kitai diatu? Aram kitai sama enggau aku belajar ari pengidup Jop. Nyadi cherita Jop diuji Sitan tu selalu amat disebut sereta didinga kitai orang Kristian, kelebih agi maya kitai kena penusah tauka dituntung penguji ti besai. Tang bisi ke enda kitai kala belemati ke cherita nya enggau chara ti lebih dalam mimit. Nyadi pagi tu aku deka mai kitai sama-sama belemati sereta belajar ari pengidup Job. Nyadi bisi tiga bengkah utai ti deka dibai aku perati ke kitai dalam cherita Job tu, iya keterubah, Pengawa Allah Taala ti ulih peda enggau ti enda ulih peda mata mensia ba pengidup orang ti nyembah sereta nangika Iya. Iya ti kedua, pengawa Sitan tauka antu ti ulih peda enggau ti enda ulih peda mata mensia ba pengidup orang ti nyembah sereta nangika Allah Taala. Lalu ti kepenudi iya nya bida sembah enggau pengidup Job enti dibanding enggau sembah enggau pengidup bini iya. Okey, nya alai diatu kitai meda pengawa Allah Taala ti ulih peda mata mensia. Nyadi ari jaku Tuhan ti udah dibacha kitai tadi, kitai ulih meda pengawa enggau pemanah Allah Taala ba pengidup orang ke nyembah sereta nudukka pengarap enggau pengidup sida ba Allah Taala empu. Keterubah iya, nama utai ti ulih peda kitai dikereja Allah Taala ba pengidup Job? Ba Job ti kesatu ayat ti kedua, dia kitai meda Allah Taala merekatka Job enggau mayuh anak. Disebut dia tujuh lelaki enggau tiga indu. Nyadi ba Masmur 127 ayat 3 nyebut anak nya pesaka enggau berekat ti datai ari Tuhan. Nya alai enti orang ke udah bisi ruang bilik bedau bisi anak asai timpang asai, asai kurang berekat okay ketegal ti nadai bisi anak. Nyadi chunto dalam Bup Kudus baka Sarah, okay, bini Abraham. Udah chukup tuai lalu bedau bisi anak. Okay, nya alai sida iya besampi minta Allah Taala meri lalu Allah Taala meri ba umur sida itu udah tuai. Baka nya mega Rachel bini Jakob, Hanah bini Elkaniah, Elisabeth bini Sekaria. Semua bala indu tu okay, deka ke bisi anak kediri empu. Udah sida ti bisi ruang bilik. Ya nya leh. Ditu kitai meda ngi Job ukai siku dua anak tang 10 iku. Nya leh pengawa Allah Taala ti dipeda kitai ti merekatka Job nya merekatka ruang bilik iya enggau 10 iku anak. Okay, nya ti keterubah. Ti kedua ba Job 1 ayat ketiga Allah Taala merekatka Job enggau pengaya. Ditu kitai meda Job bisi beribu-ribu iku jelu tupi baka bedus, unta, chapi, enggau keledai enggau mayuh orang gaji. Nyadi Job meh orang ke pemadu kaya di menua adap ke timur rambau nya kelia. Lalu ti ketiga, ba ayat ti keempat bagi ti kesatu tu, Allah Taala mega merekatka semua ruang bilik anak Job. Kesemua sepuluh iku anak Job ngembuan pengidup ti menyana sereta ulih begulai sejalai enggau pangan diri, ngasi sereta bebasaka apai sida iya. Enda mayuh ruang bilik ngembuan anak ti mereti baka enggi Job nya alai chukup diberekat Allah Taala ukai semina ari segi pengaya tang ruang bilik iya. Anak ti bebasaka apai indai. Lalu ti keempat, ba ayat ti kelima. Bagi ti kesatu, Allah Taala mega merekatka bala anak Job bempu apai ti betanggungjawap ke pengidup enggau pengarap sida di mua Allah Taala. Ditu mega kitai meda, enda mayuh mensia di dunya tu bisi bempu apai ti baka Job, ti chukup nangika Allah Taala ukai semina dalam pengidup iya empu aja tang dalam pengawa enggau pengidup bala anak iya. Kitai meda tiap kali anak iya udah ngaga pengerami tumu pagi, Job udah nyendiaka piring ngadap ngagai Allah Taala, nangika anak iya bisi salah pengawa nyentukka bisi salah dalam ati ngelaban atauka bedosa ngelaban Allah Taala. Nya meh apai ti chukup badas betanggungjawap ke pengidup enggau semengat anak iya lalu enda mayuh orang bisi bempu apai ti baka nya. Okay. Jalai nya pengawa Allah Taala ti ulih peda kitai dalam ruang bilik Job, iya ti lurus, iya ti badas, iya ti nangi, iya ti nyembah Allah Taala. Jadi diatu iya ti kedua ku mai kita meda pengawa Allah Taala ti enda ulih peda mata mensia. Iya ti kesatu ti meda ba ayat 10 ngagai 12 bagi ti kesatu. Dia kitai meda Allah Taala seruran nyaga Job empu, nyaga ruang bilik iya enggau semua utai ti dikemisi iya. Dalam bup Masmur 127 ayat 1a nyebut, Enti Tuhan enda nyaga nengeri, orang ke jaga nengeri nya deka lebu ngapa enda tinduk nyaga nengeri nya. Nya alai utai tu enda dipeda kitai dalam penemu aku. Okay. Kitai ngasaika diri likun, iya ke bendar Allah Taala meh ti nyaga kitai ari utai ti tau nganu kitai ti enda dipeda kitai lebih agi maya malam hari, maya kitai belelak, maya kitai tinduk, penusah tau datai enggau ngenyit. Tang ditu kitai meda okay, Allah Taala enti ukai ketegal Allah Taala nyaga Job Okay. Semua utai tu tau lenyau tauka lesap tau dirusak bila-bila masa. Dan itu kita meda Allah Taala meh ti nyaga Job empu, nyaga ruang bilik iya enggau nyaga semua utai ti dikemisi iya. Lalu ti kedua ba ayat 10b dia kita meda Allah Taala mega merekatka semua kereja Job sereta nambahka semua jelu tupi iya. Sekali agi mega kitai meda ba Masmur 127 ayat 2 ti nyebut, Nadai guna bekereja bebendar ngiga pengidup, angkat tumu pagi lalu laun tinduk, laban Tuhan meri utai ngagai orang ke dikerinduka Iya lebuh sida tinduk. Nya alai terang bendar madah ditu, enti ukai Allah Taala ti merekatka pengawa Iya nambahka Jelu tupi iya tau peridi okay, ba maya nya. Pengawa kitai mensia nadai asil tang laban berekat Allah Taala atas semua pengawa kitai, atas semua pengawa Job lalu nambahka jelu tupi iya. Okay, dia kitai meda pengawa Allah Taala tu chukup besai okay, dalam pengidup orang ti nangika iya. Utai tu Secara mata mensia kitai ngumbai oh aku bagas. Aku bebendar gawa, nya meh kebuah aku kaya. Nya meh kebuah aku bisi utai. Tang ditu kitai meda enggau terang madah enti ukai Allah Taala ti merekatka pengawa kitai, nadai guna, ko jaku dalam Masmur 127 ayat 2 tu tadi, kitai angkat tumu pagi laun tinduk laban Allah Taala meh meri ngagai kitai okay, ko rinduka iya. Reti nya berekat. Okay, utai ti dikemisi kitai laban Allah Taala merekatka kitai. Lalu ti ketiga, okay, ba Job 2 ayat 4 enggau ayat 6 dia kitai meda Allah Taala bekuasa atas nyawa enggau seput Job. Okay. Dalam Injil Luke bagi ti ke-12 ayat 13 ngagai 21 jaku sempama orang kaya ti beli dia kitai meda Allah Taala bekuasa tauka bisi hak berhak atas nyawa enggau seput kitai mensia. Sebarang maya Allah Taala ulih nyabut seput kitai mensia. Okay, nya alai kitai ukai gayu ketegal kitai chukup intu bisi nang bisi nyaup kitai tang. Gerai pan kitai, kitai tau mati bila-bila masa enti Allah Taala ka nyabut seput ari kitai. Nya alai tu utai enda ulih dipeda kitai. Tang tu utai ti bekuasa tauka Allah Taala ti bekuasa atas nyawa enggau seput kitai baka ba ayat 4 enggau ayat 6 ba bagi ti kedua tu dah dibacha kitai tadi. Okay. Lalu ti keempat, pengawa Allah Taala ti enda ulih dipeda tang ulih diasaika kitai iya nya ba bagi ti kedua ayat 5, ayat 7 enggau ayat 8 dia kitai meda Allah Taala nyaga pengerai tubuh Job. Okay. Ti kitai meda ba dalam uh, bup Nehemia bagi ti ke-9 ayat 21 madahka nuan Allah Taala nupi sida di menua puang 40 taun lalu sida nadai suntuk utai, gari sida enda luya lalu kaki sida enda kembai. Okay, tu bacha ambi aku ari Bup Kudus kitai ti baru. Ya kitai meda 40 taun lebuh orang Israel pansut ari menua Ejip nengah menua puang. Ukai semina sida iya diberi Allah Taala pemakai nyentuk ke sida iya datai ba tanah ti disemaya Allah Taala. Tang pia mega disebut ditu gari enda nemu luya lalu kaki sida enda kembai reti nya sida bepengerai. Okay. Jadi pengerai tu datai ari Tuhan. Okay. Keni kati kitai ngintu diri empu. Enti Allah Taala enda merekatka tubuh kitai, enda nyaga kitai ari penyakit, okay, baka tu dah diasaika kitai dalam beberapa bulan tu. Okay. Semua utai nya ulih ngalahka kitai megang. Dan itu kitai meda Allah Taala meh ti nyaga tubuh kitai. Lalu enggau jaku ti pandak, Allah Taala meh ti meri sereta bekuasa atas seput, atas pengidup, atas pengerai enggau atas semua utai ti dikemisi kitai mensia. Semadi tauka kecuali ku jaku Melayu, Allah Taala meri pemendar nya baru Sitan ulih ngachau, ngerusak enggau munuh utai ti ditempa Allah Taala dalam dunya tu baka ti dikereja Sitan dalam pengidup Job. Jadi kedua tu kitai ka meda pengawa Sitan tauka antu ti enda ulih dipeda mata mensia ba bagi Job ti kesatu ayat 7a enggau bagi ti kedua ayat 2b. Kitai meda dia Sitan bejalai kia-kia di serata dunya ngiga orang ke dempa tauka nyadika dengah iya. Nyadi kitai enda ulih meda tu ngena mata mensia. Utai tu dikereja antu dalam dunya roh. Okay, nya meh pengawa antu. Okay, ti enda ulih dipeda kitai. Enti dipeda, nyamai kitai nyeliah ke iya. Tang laban enda dipeda, okay, kitai begantung amat ba Allah Taala ti nyadika pengibun kitai, ti nyadika kota enggau nyaga kitai laban kitai meda ditu antu tauka sitan bejalai ngiga orang ke dempa iya di serata dunya. Lebih agi orang ti nyembah Allah Taala. Baka iya ti beratika pengidup Job. Lalu ti kedua iya nya ba bagi ti kesatu ayat 15 enggau 17. Antu iya enda nyengenda, okay. Ba ayat ke udah dibacha kitai nya tadi, iya ngena mensia ngerampas, ngenchuri, ngerusak sereta munuh semua pemisi Job. Okay. Ba John, Injil John 10 ayat 10a madahka dia, okay, iya sigi endang orang ti mencuri, orang ti ngerusak, orang ti munuh. Okay, nya pengawa antu. Okay. Alai enti kitai nadai Allah Taala ngelindung, utai tu enda ulih dikerarika kitai laban enda dipeda. Tang laban kitai orang Kristian ti arapka Allah Taala, Allah Taala meh ti ngelindung ngayung kitai ari pengawa antu tauka sitan tu tadi ti deka ngerampas pengerai ti bisi ba kitai reta tengkira baka ti dikereja iya ba pengidup Job. Okay. Lalu pia ngerusak lalu ti penudi iya iya nya iya deka munuh kitai baka anak Job okay, ti dibunuh iya semua bala kuli Job, bala jelu tupi Job. Okay. Semina Job enggau bini iya aja okay, ti agi idup. Nya meh pengawa antu ti enda dipeda. Iya nengah mensia ngereja semua penyai tu. Lalu ti ketiga, pengawa antu ti enda ulih dipeda secara mata kasar tang nengah utai ti nyadi di dunya tu, pengerusak ti besai ba ayat ti ke-16 enggau ayat ke-19. Iya ngena ngital enggau kabut besai munuh jelu tupi, pengibun bedus enggau semua anak Job. Nyadi ku kitai, oh, ketegal penusah tanah berenyang, ketegal penusah ai bah semua tu. Kadang-kadang utai tu okay, diguna antu ngerusak mensia. Okay. Jadi kitai enda meda, kitai meda nya gunung meletup. Kitai meda nya penusah okay, ti nyadi. Angus semua utai ti baka nya baka ba cerita tu yang ngena ke ngital, yang ngena ke kabut besai okay, kena yang munuh jelu tupi, bala pengibun bedus enggau semua anak Job. Jalai nya meh pengawa antu ba pengidup kitai mensia. Lalu siti da agi pengawa antu ti enda ulih dipeda kitai okay, iya nya ba Job bagi ti kedua ayat 4 ngagai 8 dia kitai meda iya ngena penyakit ti nyerangkap semua tubuh Job ari tapak kaki datai ke punjung pala. Jadi ngena penyakit tu iya ngemedis Job secara tubuh. Enti iya enda ditagang Allah Taala, ke hari ti munuh Job, kitai tau macha ayat nya baru. Dipelaba aku endang sigi tuju ti penudi iya, iya endang deka munuh Job. Okay. Tang laban Allah Taala ti bekuasa atas pengidup kitai mensia, iya semina ulih ngerusak Job ngena penyakit. Okay. Nyerangkap semua tubuh iya. Nya pengawa antu. Lalu pia mega siti da agi pengawa antu iya nya ba bagi ti ke-1 ayat 9 enggau 11, bagi ti kedua ayat 4 ngagai 5. Ya kita meda antu cukup berani tauka setan. Iya betenah, iya bedawa enggau bejai ke kebuah Job nyembah Allah Taala ba mua Allah Taala empu di sorga. Tu meh pengawa antu. Okay. Utai ti enda dikereja kitai, okay. Utai ti manah dikumbai iya jai. Enda dikereja kitai dikumbai iya bisi. Pengawa iya endang bedawa ke kitai, bejai ke kebuah kitai nyembah, ngikut, nitih ke Allah Taala. Pengawa iya endang betenah baka ti dikereja iya ba mua Allah Taala empu di sorga din. Kitai enda ulih meda tu. Utai tu dikereja antu dalam roh. Okay. Lalu diatu kita meda pengawa antu ti enda ulih dipeda mata mensia iya nya jaku dawa setan. Job atauka mensia nyembah Allah Taala laban bisi kebuah ku iya. Bisi kebuah ke diri empu. Ku jaku Melayu ada kepentingan. Okay. Secara peribadi. Nyadi sereta enggau bisi tuju ti bukai, ukai ketegal Allah Taala ti endang patut disembah. Pia ku dawa Job. Okay, ke kitai ti nyembah Allah Taala, oh laban iya ka diberekat, nadai salah. Nang patut kitai minta Allah Taala merekatka kitai. Oh laban iya ka gerai, sakit iya wai, nya iya ka besembiang ngambika gerai. Nadai salah. Kitai meda Enti Allah Taala enda meri pengerai, penyakit tau datai ngagai kitai. Okay. Tang dawa antu tu tadi, okay, nya ti baka ngasuh enti kitai enda tegap dalam pengarap, okay, kitai mendingka dawa iya nya tauka kitai ngasi nitihka penemu iya. Okay, kitai nyembah Allah Taala ku iya laban bisi kebuah ti bukai. Nya alai iya ti ketiga, bagi ti ketiga ti ke besai nya aku mai kita meda bida sembah pengidup Job dibanding enggau sembah enggau pengidup bini iya. Jadi enti kita meda sembah enggau pengidup Job ba Job 1 ayat 20 dalam senang enggau tusah Job tetap arap nyembah enggau muji Allah Taala. Lalu ti kedua pengidup Job. Iya nya ayat ke 21. Pengarap Jop didudukka ba Allah Taala empu, ukai ba berekat tauka ba utai ti diberi Allah Taala dalam pengidup iya. Nyadi tuju iya nyembah Allah Taala laban Allah Taala endang patut disembah. Nyadi pengarap iya didudukka iya ba Allah Taala empu, ukai ba pemayuh berekat. Tadi kitai meda Jop meh orang ti pengabis iya kaya muak adap ke timur kin. Tang ukai ketegal nya iya nyembah Allah Taala. Laban Allah Taala endang patut disembah. Nya meh pengarap ti bendar. Lalu pia mega ba ayat ti 22 bagi ti ke-1, ayat ti ke-10c bagi ti kedua, lebuh iya kena penguji ti besai, Job enda besalah Allah Taala sereta nadai mega bedosa ngena mulut tauka jaku iya ti jai dalam semua penusah ti nyadi. Itu meda Job chukup amat bebasa, chukup amat nangi lebuh iya ditempuh penguji, iya nadai besalah ke Allah Taala. Iya meresa diri empu. Okey. Iya nadai mega betenah atauka bejaku jai ngena mulut iya dalam penusah ti bisi nyadi dalam pengidup iya. Lalu kita meda banding. Tadi kita meda pengarap enggau pengidup Job. Diatu kita meda sembah tauka pengarap enggau pengidup bini Job. Ba bagi ti kedua ayat 9 ngagai 10 semina ditu aja kita meda gaya pengidup bini Job okay. Jadi bini Job tu nyembah Allah Taala ketegal berekat enggau semua utai ti manah diberi Allah Taala ke iya. Nama kebuah kita nemu? Dia ti kita meda ba ayat ti ke-9 ke-10 aku macha ke kitai. Datai bini iya lalu bejaku ku iya, Kati nuan mengkang lurus baka selama? Lapa nuan enggai nyumpah Allah Taala, udah nya lalu mati? Pia ko bini Job. Iya nyebut ngagai Job. Nyelai tu meh utai ti dianti Sitan dalam pengidup kitai ti nyembah Allah Taala. Kitai semina deka ke Allah Taala lebuh iya merekatka kitai dulu. Lebuh penusah bisi nyadi atau datai, kitai ngelengkaka sembah kitai, kitai ngelengkaka pengarap kitai baka ngi bini Job. Lalu ba Sempekat Baru mega ba Injil John 6 ayat 25 ngagai 29 nyentukka Tuhan Yesus lebuh iya udah meri 5000 iku orang makai enggau kereja ajih orang majak nitihka iya lalu iya madah kita ngiga aku laban kita udah makai kenyang ku iya diberi iya diberi Tuhan Yesus. Nyadi salah enda betul sembah atauka pengarap kitai ti semina ketegal kitai ti ngiga berekat ari Allah Taala baka sembah enggau pengidup bini Job tu. Okay. Jadi udah semua berekat lenyau, sembah enggau basa pan nadai agi diberi bini Job ke Allah Taala. Nyentuk ke iya ngasuh laki iya Job nyumpah Allah Taala udah nya lalu mati. Betul. Munyi ti dipinta atau dikinginka Setan dalam pengidup kitai mensia. Nya alai enda betul enti kitai bisi ngembuan ati lebuh kitai deka nyadi orang Kristian baka ngi bini Job tu. Kitai bisi juluk ati ke diri empu. Lalu ditu mega kitai meda sembah enggau pengidup bini Job didudukka enggau didirika ba berekat-berekat Allah Taala ti semina ngira pengidup di dunya tu. Sembah, pengarap enggau penemu ti baka enggi bini Job nya meh ti dianti enggau ti dikedeka Sitan dikembuan kitai mensia. Awakka kitai enda merening Allah Taala tang merening ngagai berekat Iya kitai ngelengkaka Iya ti meri berekat ngagai kitai lalu kitai kurang lebih nyau nyembah berekat ti diberi Iya ngagai kitai baka ngi bini Job. Okay. Tu utai ti dikedeka Sitan. Pengarap ti baka tu, sembah ti baka tu, pengidup ti baka tu. Lalu enda betul enti kitai bisi ati ti baka nya. Tu penemu ari antu tauka Sitan. Lalu mayuh amat kitai orang Kristian. Lebuh kena penusah, kitai ngelengkaka Allah Taala laban ngembuan penemu ti datai ari antu baka penemu ngi bini Job tu tadi. Nyadi ke simpul ari jaku Tuhan, kitai udah meda pemanah pengawa Allah Taala dalam semua sukut pengidup mensia ti nyembah Iya. Lalu kitai mega meda penyai pengawa Setan ti ngerusak pengarap enggau sembah ti diberi mensia ngagai Allah Taala nengah penusah ti nuntung pengidup sida. Lalu kitai mega dibai meda bida Sembah Job ti bendar dibanding enggau sembah bini iya ti pelesu tauka pura-pura. Okay. Nyadi orang ti arapka Allah Taala. Nya alai laban kitai udah meda pemanah pengawa Allah Taala ke orang ti nyembah Iya, aram meh semua kitai terus tetap ati nitihka Allah Taala siku aja baka Job. Dalam semua utai ti ditempuh kitai, Allah Taala tetap bisi enggau kitai baka Iya ti bisi enggau Job. Iya mengkang bekuasa atas semua utai ti nyadi di dunya tu, ukai Sitan anang saru. Allah Taala meh ti bekuasa. Taja pen Job nerima penusah, tang sapa ti ngemendarka nya? Allah Taala. Reti nya, Allah Taala meh ti bekuasa, ukai Sitan tauka antu. Nya alai anang kitai takutka antu tauka Sitan laban Allah Taala meh ti bekuasa atas semua utai ti nyadi di dunya tu. Lalu pia mega Allah Taala deka ngangkatka pengidup kitai baru baka iya ti ngangkatka pengidup Job. Kita tau macha kediri empu ba ujung bup Job tu bagi ti 42 ayat 12 ngagai 17. Okay, semua pengaya pengeraja iya ti dulu dipulaika Allah Taala baru belipat ganda agi. Okay, anak iya pun bisi diberi Allah Taala baru. Nya alai kitai besampi awakka semua kitai ngembuan sembah enggau pengarap ti tegap baka ngi Job. Lalu dudukka meh sereta dirika meh pengarap kitai ba Allah Taala empu. Aku ngulang baru, dudukka meh sereta dirika meh pengarap kitai ba Allah Taala empu. Iya ti chukup rinduka kitai dalam Anak Iya, Jesus Kristus, ti Tuhan enggau Juru Selamat kitai semua. Jesus mati ba kayu regang ketegal pengerindu Iya ke kitai awakka kitai ulih selamat ulih pemati Iya. Pemati Iya meh ti nyadika piring, darah Iya meh ti nyadika genselan kitai. Nya pengerindu Allah Taala ti diayanka Iya nengah Anak Iya, Jesus Kristus. Dalam sempekat baru, bisi siku ari rasul Tuhan Yesus nyadi lebuh Peter diuji Sitan, dia kitai meda Tuhan Yesus udah dulu besampika Peter ngambika pengarap Peter kering tauka kuat lalu ulih pulai baru ngagai iya. Tau dibacha ba Luke 22 ayat 31 ngagai 32. Tuhan pu tudah dulu besampika Peter ngambika pengarap Peter kering lalu ulih pulai baru ngagai iya. Nya pemanah Allah Taala ti disembah kitai, Tuhan Yesus ti dititih, ti dikarapka kitai. Iya ti udah dulu besampika kitai sebedau utai nyadi awakka kitai bisi pengering nitihka Iya awakka pengarap kitai tetap tegap. Nya ti dikereja Tuhan Yesus. Lalu diatu, okay, kena nutup ya, Tuhan Yesus ti sama nya mega okay, ti besampika Peter ti udah angkat hidup baru ari mati lalu duduk mua ari kanan Allah Taala ti Apai, Iya ti deka bejaku ngarika kitai ngelaban semua dawa Sitan di mua Allah Taala di sorga. Baka iya ti bedawa ke Job di mua Allah Taala di sorga din. Jadi diatu kitai bisi Tuhan Yesus ti rindu ke kitai. Iya meh ti ngari ke kitai bejaku ngelaban dawa semua ti disebut Sitan di mua Allah Taala. Nya kebuah kitai lebih ari pemenang dalam Iya ti rinduka kitai. Nya alai awakka kitai terus arapka Tuhan dalam semua utai ti nyadi ti diasaika kitai diatu. Bisi nya sekeda kitai lenyau pengawa kini. Tauka bisi penusah ti bukai tusah ka ngiga uhh penatai pemisi ketegal utai ti diasai di ti ditempuh kitai diatu tang anang kitai ngeleka ka pengarap kitai ari Allah Taala awak ka kitai nyembah Allah Taala empu anang bepanggai ba berkat-berkat ti bisi diterima kitai ngelama tu. Jadi kena ngujung ke iya ku mai kitai besampi. Aku ngiring kitai dalam sampi. Allah Taala Apai kami ti di sorga. Terima kasih ke pengawa nuan Tuhan dalam pengidup kami. Ti ulih diasai enggau ti enda ulih diasai, dipeda enggau ti enda ulih dipeda. Kami nemu nuan bekuasa atas semua utai ti nyadi di dunya tu. Nyentuk ke dalam pengidup kami mensia siku-siku, kelebih agi orang ti nyembah nuan baka Job. Kami meda chukup besai, chukup manah pengawa nuan dalam pengidup iya ti nyembah nuan. Nuan meh nyadika kota iya, nuan meh nyadika pagal iya, nuan meh ti merekat semua pengawa iya, lalu nuan mega ti nyaga iya ari kuasa enggau penyai antu ti deka ngachau pengidup iya, ruang bilik iya enggau pia mega enggau berekat-berekat iya. Nya alai Apai ke pagi tu awakka semua kami sekali agi meresa ati kami, meresa pengarap kami ba mua nuan. Nyangka kami bisi salah lebuh kami madahka diri deka nyadi orang Kristian ketegal deka berekat pengerai, berekat penatai pemisi. Amat nya enda salah. Tang awakka tuju kami ka nyadi orang Kristian inya deka nyembah nuan ukai ketegal berekat tang deka arapka nuan. Laban nuan meh ti amat rinduka kami nyentukka nuan meri ka Anak Tunggal nuan, Jesus Kristus, nurun ke dunya tu mati ke kami mensia ketegal pengerindu Iya. Terima kasih Tuhan. Nya alai ku nyerahka awakka semua ti udah belajar, ninga lalu beratika pengidup Job awakka kami tetap dalam pengarap. Nama utai ti nyadi? Kami tetap muji enggau nyembah Nuan Allah Taala siku aja. Awakka pengarap kami didudukka enggau didirika ba Nuan empu Allah Taala. Terima kasih Apai, terima kasih Tuhan Yesus, terima kasih Roh Kudus ti udah ngajar kami reti jaku Nuan. Dalam nama Nuan Jesus kami udah besampi. Amen. Hope be my anthem Lord when the world has fallen quiet You stand beside me Give me a song in the night And Jesus I need you every moment I need you here now This grace poured heart sing out your praise forever Beauty for ashes. Spirit.